Yeah. I'll know about a kiss. Head back, hold your tab, smile on the camera, and don't blow your eyes. Okay. But I'll look. Pirata ba. Huh? Pirata. I thought Kim was open up, bam. All yep. Clear. Are you ready? Yeah. Yep. Do it. 3, 2, 1, enjoy. Do it. Með klæja þetta í fingurna að fara þetta líka Í alveg? En ég veit ekki hvernig ég Þetta sko hærra þarna mín Já, ég veit það Ég sko stressa fyrir það